Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dan saudara-saudaraku semuanya. Seperti biasa ya, pada hari ini kita akan mancing. Ini menggunakan umpan jangkrik ya. Semoga saja berhasil teman-teman. Lanjut. Nggak usah pakai lama ya. Saya geser dulu kameranya. Makan lagi ya teman-teman. Trek. Besar sekali teman-teman. Tok besar sekali. Babon betok. Trek lagi teman-teman. Betok lagi teman-teman. Betok lagi. Mainnya agak kecil ya daripada yang tadi. Ini temennya. Trek. Aduh, anak gabus lagi teman. Anak gabus. Podcast teman-teman. Kali. Kita rilis ya. Lagi teman-teman. Teman-teman. Ya. Babon. Betok besar. Ini dia. Lumayan. Babon ya. Trek. Babon. Stok teman-teman. Trek. Lumayan. Podcast teman-teman. Iya, anak gabus. Ini kecil sekali. Makan teman-teman. Trek betok teman-teman. Pasang dulu.